"Eko, se dari mana ni? Kanapa pulang lat bagini?" Beta cari karja mar seng dapa. Mar sabar. Macam jeket ni bobou parampuang. Jujur, se dari mana? Mana ada jeket punya jenis kelamin. La kalo bajalang dekat orang banya, kadang baku soso to. La itu kanapa lipstik masi tatempel di leher? Itu mera apa lai? Sapa su cupang se itu? He, kamong parampuang ini kanapa paleng suka batudu? Barang ose dapa lia? Se bicara bobo sopi. Pulang lat su mabo, ada bakas bibir mera, lalu mo mara-mara. Se memang su paleng bruba. 3 taong nika mar se seng bisa jadi laki-laki yang bertanggung jawab. Adel, beta memang pengangguran, mar beta ni jua ada harga diri. Se mo hina beta? Beta seng hina. Slama ini masalah bukang karna se pengangguran, mar karna se taputar di blakang. Tidor deng parampuang laeng, mabo, judi, mulu putar bale. Se amper tiap hari pulang lat. Laki macam apa se ini? Se tudu beta. Jang sampe se yang ada taputar di kantor. Biasa di kantor tu banya yang selingkuh to. Se ada cari pembelaan kapa? Eko, se mo bela diri? Orang su carita se banya. Lia se deng itu, deng ini. Se kira beta sanang dengar samua itu? Sapa suru se mo dengar orang? Kapan se bisa sadar? Beta ni se bini. Coba bantu beta jaga rumah tangga ini. Beta kesepian tagal se slalu kaluar. Saat stres karja, beta butuh se. Se di mana? Deng parampuang laeng? Saat beta butuh sandaran, se di mana? Ada judi deng tamang-tamang. Beta saki, se seng peduli. Se sebenarnya mo apa? Se diam! Dapa se punya tu e. Kalo jadi bini itu, diam saja. Beta ni kapala rumah tangga, se tutup dalam rok. Pukul! Pukul tarus! Kanapa stop? Se nika deng beta cuma par pukul? Se lupa se janji apa par beta orang tatua? Lupa se sumpa di altar? Se maeng gila tarus deng pernikahan. Se kira ini domino? Kalo se tar sanang, beta bisa kaluar dari rumah ini. Ini rumah jua se yang gaji. Jadi beta seng ada hak. Mo cere silakan. Beta trima deng sanang. Se memang paleng jahat. Beta su muak deng se. Paleng gampang lukai beta. Gampang bilang cere. Labe bae se maso kamar. Jang beta dabu tamba.